Qis kiag. Loj los fem tag mas. Li no tau pom cov na. Ua nyog li. Quay phem xeb. Paub thaij loj yau loj yau na na. Saib saib yau los na. Ib lub hlis ntau mas. Nyog ne. Lam lub maiv li pom lam. Lam xaib. Xyab no mas ntau dlai xwb. Ib hnub no tes mas tuaj mas tau qhia tau paab ples yau tau yaj ne. Yog kib coj mas xwb a. Năm bảy lăng li, mảng đó phe, 2019 phe la. Nyob tim peb lub tshab no. Yuav leej ntawm cov phaj yoov kaub yog. Phaj yoov kaub tim. Yog txiv ntxawm phaj txog mas ib tshaj no thiab hos. Ib hnub tes phaj mas txog tag kis. Hnub no tes mas yuav ris no na. Tus kij tes mas pab kij tes koog laug. Mas tag dej tej hnub mas. Thaij hnub cov ka. Los xwb dlej thaij hnub dej yoov nkauj laj na. Kuj tas txawm kaj xyum, kuj tas txawm kaj xyum txiv. Nqes tes, nqes tes tus loj tus yau mas. Xav yog de zoj nawb. Tau xeb laj. Yog tias yuav zais yog. Yoov nkauj yuav. Li mas ob tog. Nej tus loj yog ntej loj xwb cas ua li qhov nas txwv mus qev qhov tod. Yog de keej tshaj plaws. Yog tus loj tus yau li cov. Tso na nyob. Ib tso na, ib tso na, tus ntej mas. Thaij hnub thaij phaij yau mas. Saib tus tso, saib tus. Yus nyuam qhuav de xwb twb tau plaub xawv os, yog yus tus no txawm nqes tes ntev mas tau noj xwb os.